Oh, ale, ale. Oh, asli kan ya? Sorry, yé. Ajak kalau ajak, ajak, ajak kalau ajak. Ya. Nggih, suksma sampun hadir di acara peresmian kantor cabang BRI terdekat. Kula sugih gumi Keramas. Hebat. Moné jalan onyo masang ketarik pul. Wéh, pengayahé mara di pura langsung ngigel. Nggih, suksma ring Bapak Ketut Jata, sané pengayah paling disiplin, ke pura maélem. Maan ngwalek kecep. Pemikiran sudah di DPR tuh. Di keluarga besar Partai Demokrat Indonesia Perjuangan. Nggih, pidan Demokrat jani kayapiné PDI luung san tuh. Menggabungkan Betara Dalem ajak Betara Siwa tuh. Lengar sik, gondrong sik, lengkap. Niki weluung galang ayah, jak pidan ngigel tanggal 31, nak wénten napi nginep karya, nyidak, ora sing olih trainer tiang. Nyidak, kata karena cicilan bapak tuh. Nyidak, serius ngap? Nyidak patut. Tanggal dulu 31 mau buka trainer. Wéh, misi di Tabanan. Dingis, dingis koné di Keramitan misi. Ngono sija banyak batal, seken batal. Sakti mula patut. Ngidang mata langgai, tapi sing ngidang nganti angbong. Tapi niki karya paling hebat tuh, ngidang langsung jero loro jonggrang ngaé panggung seketika. Seketika ngaé panggung jam 9 ngawit nah tengah 9 mara masang panggung. Isi pengundian luar biasa yén kéné semeton titiang ring Keramas Astungkara labda karya sidaning don sami antar. Gumi sugih. Ngigel di pempatan, mapayas di pempatan. Lengkap mah. Maka niki gumi sugih Ida Betara niki sing mungkin lacur BRI madué. Gumi sugih. Keramas Aeropark, jeg gumi lengkap ini. Makanya di tiang demen atiné yén bo ngomongang iraga di Bali, né hidup di Bali. Hidup di Bali niki kan sederhana sebenarnya. Tapi da iraga memelihara sifat-sifat masa lalu. Apa lo? Iya, bepragat karya sih sapa lo? Nggih, nggih. Hah? Duh kalin jang. Lah, kurang bayar aja patut nih. Nah, mula yén suba karya bepragat, niki Pak Kak deh, niki kena gulam, mana niki gulam, niki gulam. Nak suba pragat karyané kapica galah, nggih, astungkara Ida Betara Ledang, Ida Betara Sueca, sami kapica galah ngaturang ayah, sami kapica slamet rahajeng rahayu, karena prinsip daripada yadnya adalah membuat semua menjadi tumbuh, berkembang, dan mesari. Onyo mesari tu. Makanya zaman pidan nang ngalih yadnya pang misi koné krebesan bedik biar gigis ciri. Krebes ciri simbol kehidupan. Karena ané nyidang ngatepang pertiwi kelawan ing akasa wantah sabeh ujan basan. Ujan, ujan, ujan. Itu ané nyidang ngatepang. Makanya mangkin nyidang mayadnya cara kéné kan luar biasa. Bukan karena sugih nyidang mayadnya, bukan karena liu ngelah pipis nyidang mayadnya, tetapi persatuan semeton titiang ring Keramas yang membuat yadnya ini bisa berjalan lancar. Apa sing ada dini? Tukang tampah céléng ada. Dagang nasi ada. Pegawai koperasi, ngelah koperasi, pegawai bank, anggota DPR, kadis, sekdis, mantan kepala dinas, Betara Hyang Guru, lengkap. Lengkap gumi Keramas, tukang undang calonarang. Sekaca-kaca. Tukang undang lengkap niki ngelah, tapi titiang polih galah ngaturang ayah, begitu telepon ayah, di karya di Keramas, karya gedé, astungkara. Dari sekian ribu seniman yang bisa berpartisipasi dalam yadnya niki adalah orang-orang pilihan, dan kita adalah damuh-damuh pilihan Ida Betara. Mén buktiné idup nu kondén karya tu. Ada jumah daging karya, bin kuané kondén karya tu, ada bah. Ada mati, ada ngasén. Sing nepuk karya, jaga nepuk karya, makanya bersyukur. Ning ngelah nyamuk pang ada ajak makengan di jerago tompel nih. Bel. Ada, Pak? Nggih, ring Segegong Sanggar Ten Cempaka. Duh, pisan Sanggar Trotoar Jaya Abadi ada. Nggih, ngamel di bungut balik ya. Ngamel atuh nabe sareng sami. Nyak berak-berak ini. Bek. Tuh, tompel janda bang. Oh, nungkak kéné dah. Tompel kebidang jebunguté, kéto penabuhé murid. Limané kebengang jebunguté. Yoi, tompel bangunang ja ibané keberang, limané kebengang ja bunguté. Bung, keren lagumu. Keren sekali lagumu, Nak. Suksma. Aduh, luar biasa. Akhirnya mah tiang atur ayah di karya dini di Keramat Legade, tiang dari jauh utara. Kenyal cari warga yang luar biasa. Akhir mah. Cang terus bin nelpon, bin Beli Rawit telepon. Oh. Pak Yan, wénten karya di Keramas. Au, gitu, moto ke jawab. Bagus sing masih jualin nanya awaknya sing bayah gitu kan. Bin Mbok Suketi telepon, Mbok Yan ada kéné di Keramas, ada kok gitu ya. Engkén sing kakek dong. Bin, bin. Jang Mbok Suketi telepon. Engkén. Mbok Suketi, dan igal, dan cang batisnya sakit gitu ya. Wong sih, nah, raga ini telepon gitu. Oh gitu. Tapi dini kan hebat. Hebat. Itu sing ngidang ngalih yadnya kéné makejaran di Keramas. Langsung. Luar biasa, hebat. Berbagai tradisi bangun perang sampian. Bin mani jam 5 semengan. Harus mapayas, bin. Ibu-ibu kenyal mapayas, kalau ada keping ada bibih mapayas mesti kan. Umah né semeremuan semenjak karya né. Pang tawang, wah. Cek mapayas jani masanggul kadi lépék sanggulné. Kurang, kurang. Buk né konyang kadi kekeh jadi konyang masa terus kayak masasak. Kurang cang itu masih lagi meli lipstik lah, lipstik kan karya di Pura Désa masih. Hah? Nginang lah gitu. Tadi nginang? Pang barak bunguti terus. Ya, cek tembok ya, beli, ha? Omong sih, makanya niki luar biasa, sudah. Ini apa nih baru nih? Pengker. Iya. Sing, sing, dia main-main. Sing. Cang sing, masih. Aduh, tapi luar biasa, suksma di tiang ratu, dan ini Gusti Suryan kan niki niku, Haji. Haji, suksma nggih. Enak deh. Enak, enak, nggih. Tapi kanten ya, Bang Tangi. Jadi macam-macam, rabi ini masalah, Madau. Coba jangan matakin, kan? Rabi ini okan, onyang masalah, sing tereci, yo. Kurang cibanci mapayas, sing. Apa mapayas, sukane sangkepang désa. Tadi gitu? Mara beliang cang ape, orin cang orin ngerejang, beliang ape, Pak. Adi ngerejang beli ape, angon-angon TikTokan gitu. Buat gitu? Beli ape J14, apa dan Paramex apa dan? Paramex, Promex. Oh iya, nganggo Promex, cang sama Paramex sakit nasib. J14 beli ape tuh? Maya SPP kan nganggo ape tuh? Buat gitu kan? Jeng mau berjalan langsung di pura kéné limané ngisi dupa nih, ngisi ape ya. Hai guys, kita ngayah kéné bungutné ngisi kinyak-kinyuk sing beno tuh dupané dija. Mengeken? Sanggul timpalné kucak dupa. Kudus nah nih. Kéné angé cang jak kelian adaté, pas sengap kandangang dumun istriné. Beh, kandang. Cida kéto. Né, bersiap demen, Bu, ampura nggih, Bu. Yén, Bu, tentang kurenan aja jelek-jelek aja kurenan milah, ha? Belajar mati lemo nah, kapan nyeleng kurenan, yang sing ada kurenan cek kita, cek terkenal cara kéné, yo. 50% rezeki cek uling kurenan, percaya apa dari gimana? Weh, huh. Cang ketek tuh bahasanya nemu nang kéné ngen kurenan, sing deh ci macam di mana di kata-kata bijak, di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Betul. Apa orang sih? Kucing. Coba stres, cing, nying urip pesu. Hah? Nying, cing urip pesu. Yang jani bakal suang kan. Kenapa aja tuh? Ada aja orang. Barong kami nukut. Oh, bukan. Enggak. Ini, ini, ini. Betul. Ya ada masalah, dia jené, dia sono, dia jené pek. Dia jené apa ya? Dia sono. Di belakang. Padahal, di muka, padahal di muka, pepek, di muka, sono. Cek, cek. Ini baru luwung sampun jené pek. Ya, betul. Barong, barong ada masalah di belakang. Betul, betul, betul. Betul, enggak? Orang bisa mana ada 90%? Betul. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Betul. Makanya kalau mau lebih hebat lagi, tambahlah beberapa wanita yang luar biasa. Cek, boy. Pelajaran mancing aja anak lo, nah. Nah. Cing nyelek kan lo bisa pek kan cuma cing kalau ngigal aing mungut cing ngomong jak kurenan. Nyi medem ki nyi cang orang nyi ngelek aing. Nyi kéné nyi cing tepuk cing nak lo. Nyambat yo, ngepel yo, manting yo, nyakan yo. Iya. Pelajaran mancing ilmu nah. Pakaian cingnya manting. Iya, pakaian cing kurenan cing manting. Bungut cing. Inggih. Kurenan cang manting ah. Ati kurenan cing kurenan cang bersih apa tret. Tuh, kurenan cang orang manting. Kemudian kurenan cing manting ah. Kurenan cang pakai di laundry. Weh, pakaian cang ini, ini manting. Yuni Shara, Yuni Shara. Awak, cing bungut, cing. Oh, ampun, oke. Durus icén-icén margi. Méh Ratu, ampun ngajeng, Bu, ampun. Gaya kan isi mesemir. Adi mesemir. Memang lengah, mesemir orang sih. Kan bajai, ki jegég. Udah lah, tunang bidan, Bu. Semir orang. Yé, cang hormat anak tua. Béh, bungut. Eh, makanya cang kéto cang déng senyang munyi jelék-jelék anak tua, sing jereci yo. Yén anak tua udah harus sopan, wajib aja ya bergaul. Engkén. Tuh, Pak Janggar stres, Bu. Si Pak Janggar. Tuh, Bu, né putih bedik tuh. Jauh. Penunggu tuh. Kamu pilih Janggar apa Prabroro? Aku pilih Prabroro. Mana cang semengan mau takon aja tuh. Kamu pilih Janggar, nyak pilih apa, nyak sih yang penting cang bondres. Makanya kéto ajiang nak tua. Kenapa sukses ané madan karya ini dini madan di Keramas? Karena bisa ngenah anak lingsir ke wangki. Oh. Makanya ditu kajian masih nyayang anak tua. Nah, ya, Ci sayang. Iya, Ci sayang anak tua. Sayang tapi sing bakti. Tapi sing bakti, wé, Ci, Ci bakti, Ci anak tua. Cang bakti, cang tua. Cang aja papan ini jadi nah. Engkén. Sokir, Wiwit, cang, Ci, Ci jelema paling sing bakti kén nanang Ci. Jadi sing orang sini. Buktiné nu nanang Ci hidup cang bodi rong telu kena. Coba bangsa kena Ci kéngkén orang sini nanang. Hah? Kena Ci ngomong kéngkén. Rajian masih jelema apa Ci sekaya Ci orang nanang. Eh, Ci mana sih? Eh, Ci mana sih? Eh, halo. Siap. Ajan. Ya, ya. Siap. Mana? Ini. Mana sih? Selalu. Iya. Wah, siap. Men saja. Wah, oh, ya, nenek. Lah, mati, ya, nenek, gerda. Yang anak ini ngerasa di bumi barang. Cipragat pedih. Nah, nah, udah mati, dong. Nah, nah, ada sekitar. Jangan takut. Nah, ini ada. Ci, ini mah. Udah, jangan beli, Ci. Udah, beli. Jengkang salah tampi. Kéngkén sing salah tampi, nah, nah, udah mati. Maksud, jangan. Ané salah tampi, Ci. Ané beneh, iya, mau, Ci. Nah, gitu sih maksud yo, eh. Gua ngerti maksudnya, bapaknya sing mati, bapak cang semua masih mati, bapaknya Wiwit semua mati. Kan bapak jengket. Udah mati. Oh, tembok, kunci, tembok, kunci. Jadi maksud si pentakon, ya? Maksud si pentakon ini, ya? Bapak jengket. Bapaknya sehat? Sehat. Segar? Lunas coring di Betara, lantang duh, dirga yusa, Bapak. Itu dah dia, itu dibalik. Lagian mesti nak bocok irang, Ci, weh. Iya, dah. Yén Ci bener ngerti, bener nyamo, sing itu bener Ci ngomong. Yén adan menyamo, gigit. Yén kuang Ci, cang, yén cang, kuang Ci, yén bener menyamo. Yén bener Ci, yén lusing Ci ngelah bapa, kan tadi bapan cang, Ci bapa. Eh, ingat. Bapan cang, bapa, yén Ci sing ngelah bapa. Ya, ya terus ya, Bapak. Bapan cang, bapa. Bapan cang, bapa. Tuh namanya mau. Namanya mau. Au. Ya, ya terus sing ngelah mémé. Mémé cang, mémé. Mémé cang. Tuh nak sayang. Sayang. Ingat. Kurang jengkel. Tadi ya, oh. Lah, kurang cang, oh, piala bergilir. Mento orang bakti, bakti kena ramo gitu. Ini je kau cak mau dia. Bakti dan ramo, dia cak yang pidan raga nonton nganten ada yang benar. Swadarmaning rama rena ring putra kuat orang tua membayar utang kepada anak. Yén pun raga nganten mabading kena banji. Swadarmaning tiga. Ke mana dirimu? Eh, Bella Safira. Kéngkén ya jegég nih kan anom. Ah, gaya ya. Eh, isi mesemir lo. Iya, mesemir. Apa? Ke bandara. Apa? Dubai. Makanya tiba nganten swadarmaning putra rena ring rama, kewajiban anak membayar utang kepada orang tua. Makanya rama apa nggih rama tuh panjang umurnya. Apa? Nanti nang lingsir-lingsir kita ngidang kadi murid sama jadi apa ngeranang? Apa? Sayang panak. Yén nak tua ni kadén ci dadi ban pes kéné blok kalian cik sing gitu. Yén cang lah mémé, mé. Suud ya nyampat mah memang cang ya nyampat medak mé, biang mé bubuh. Kono mati bin 50, ané bin 20 tahun, payu bin 55. Iya. Ini kan. Kono. Kono ini maksudnya. Kono mati, kono bin. Sing maunya, maunya. Kono bahasa Cina. Okane. Sing okane mémé ini. Ngerasa ini nih. Maksudnya? Maunya mati. Mau. Mémé dia mau. Nah, ini baru ngerti. Mémé dia kan mau mati. Ini mémé aja mau mati, kayak maksudnya ngomong nih. Cuman jelas apa nih? Si kan kata raga harus bakti nih ya tuh. Bener. Bener kan mémé si kan mau mati. Sang milu sing ci ke orang urusan tuh. Sing kéné ngaké. Kan kéné. Yén malu mati méméné. Kau tuh. Sedang ci nyelana sakit nggak, say? Makanya kéto sayang, jadi debut ke mémé aja kéngkén carané pang demen. Demen. Raga upaman ngalih gaé ulian mémé, restu mémé. Aja. Kalau alih aja mé, mé lu mé. Kemudian yén cuma aja tuh. Asal kau panak muani tuh. Tuh. Yén menak lu péng kau. Oh, mé lu tuh. Mémé ada satuang di. Oh, éngkén mémé mé, karena ada rezeki. Bahan mé pis pajak pis 100. Kéto nah saya aja rerama. Oh. Petawang ci. Kuda bang ci. 100 wajang. Ngemang reraman ci pis 100 kadi ke gumi Keramas ci kampanye. Jerit salah gagal ci. Maksud ci ngomong iki. Gila kampanye né mé pis 100. Wéh, nah sayang. Sayang sing kéto nganti ngomong. Bin ci dia ci ngomong ben wow. Jang 1 juta ngemang mémé cang pipis sing duit. Ngomong apa? 1 juta. Ngap? Serius? 1 juta kan? Mara ngemang 100 sombong. Isi ke Keramas ci ngoto. Né 100 bang tawang ci di gumi Gianyar ci bareh. Ajan. Seken 1 juta. Lah kadi cang, cang lek nyatu aja ci Pel. Nah cang dia beli ngap. Cang dia beli cang sing lah beli. Sing maksud cang ternyata ci baik ci. Wah, mau aku sing mikir ngigel busan kéné cang. Mé kang ngigel ke Keramas. Nah, ini ada bekal gede. Apa né? Pis. Tadi liu, kang wang ada rezeki puang kéto. Oh. Né apa? Kuda né 1 juta. Harus ada liu né ngap bang panak ci. Nah, tuh, Bu, mani mémé biasa begitu. Mama panak ci mau mémé busan kali gaé. Bawa panak ci mau main SPP. Sing lu panak main SPP kan kéto. Oh, karena main beasiswa. Sing nyak masuk. Ini apa-apa kéto. Oh. Ah, itu pas liu né, pas liu. Aba. Ah. Ini rezeki né, Bu. Ci buat dok, cang suba mang. Ah. Baju mak ke mémén cang, aduh, sengap rahayu. Ini kan di mana restu orang tua, ci nggak agak hidup ya. Dia nak tua kan ini ngewang sirah. Tuh, Bu, cek pasti sukses sih dari ilmu. Rahayu, pang ci sugih. Ini teman bahagia, ini orang tua, ci ngap. Pang rahayu, nah, mék, makasih, mék, cang majalan malu. Bisi salim. Bisi salim. Mula suputra, ci ngap. Cek langsung mémén cang kamar. Ah. Pesu ngapa mudik, ci? Oh, kan kenapa siap? Sing, kéné yo. Ngap! Hai malu. Ngap! Engken. Ini nyemak pipis mémé 3 juta peten galeng. Kok Keramas di kampanye? Eh, cing, cing. Ada aja di rumah. Cing. Ada. Cing. Cing, kemarin mémé ci 1 juta tuh ijo, Man. Peten galengé puang. Udah lima ini? 3 juta. Ini kadang ci ngaji kuda? Satu. Mémé dua? Campur. Ci lemo durhaka. Durhaka dah. Ini durhaka. Ci. Nah, malu, pas bang ci, kena 500 lah. Tuh, masih sana. Ini bang ci. Iya, bang sama. 500, iya, betul. Bang, ada yang ci patuh, ci lemo durhaka, dan doang ci. Iya, durhaka. Yang mana ci, dan lemo sing dadi ci kéto. Takon apa sapa luang apa sing to? Iya. Ya sing mang ci durhaka bareng. Ya durhaka ci durhaka cang, aduh, baik dari lemo doang ci. Bungut ci bisa aja ngigel di Bondalem tuh meliang montot 300 tali tuh pistol masih angot, cang. Iya. Iya, patuh masih anak dulu durhaka ci. Apa? Dulu durhaka. Durhaka. Yang durhaka biasa, pas lebihan durhaka, durhaka deh. Eh, ci lemo lengeh, ci baru pesu ada sing ci tinggal. Nak mula kéto. Tinggal baju nak latihan. Latihan, latihan ada itu. Eh, latihan ibi nak ada latihan. Sa. Di bawah pimpinan gua aja. Nah, tunas ring segegong. Tambah ampun bungut. Ya, napi juga dos anak dan pilih. Katur ring Ratu sareng sami. Hebat mulu. Hebat toko dini yo. Iya. Untuk mencari penjaga toko kan ngalih mapayas gitu. Maksud juga ya. Penjaga toko jak dua. Awak ci. Tuh, orang Pak Dot itu sih. Ini DPR. Oh, syukuran ya ini. Tiga lo, boy. Paksa peksa pijar tengku aku kupu-kupu. Iya, wah. Suyit kecabik-cabik. Wah, cek picik keluar kecampur. Ngesong tanak, song lindung pici-pici bingah-bingah. Belau kecupel nanang nani ngudiang jumah ngilinan jit pebulu. Baya lali. Dija man baya lali kapak tumprut. Macet sedang. Ujang ke baya lali, cing lali. Baya lali. Apa tuh? Wah, lu masih nawang apa, Ci? Gending di Mata Gedé, ci gambuh. Gambuh, ci. Kal dini ci di Keramas dah, awak baju seniman liu dini. Arjo jadi bagian patung gelot nih. Tuh, wah, patung Arjo kéné. Patung cang apa di situ, Mas? Dija. Pojok kéné kéné. Nah, mengingat bahwa Keramas itu salah satu desa yang memiliki tokoh-tokoh Arjo. Nah, makanya jadi pang sing dadi patungnya ada ning Murung Arjo, sing ada. Jumah cang begitu. Inggih. Museum Subak ada, Subak lah. Makanya jadi perlu generasi muda ini belajar, ada pada kesenian Arjo. Arjo. Pang sing ilang. Ya kanti ke ilang patung tu binan bakat nak lén langsung melajah Arjo. Nah. Hago harus jadi melajah Arjo. Betul. Rajin. Tujir, tujir. Wong mlengking. Tujir. Nah, tuh. Ya apa kata? Cai, cai, kali cai, kali nak, nak buka kelas, nawang kelas, nawang waksu, nawang masih, cai, nak buka, cai, nak buka kelas. Ya ini Bu Chandri dah. Mantri tuh. Tahu, Bang? Cang mantri apa? Mantri wa. Makanya gitu, pelajarin. Yang limun, lihat. Bukan, bukan. Dong, dong, Dewa Ratu, dong, Dewa Ratu Agung. Apa aku? Oh, libur. Madé Rai, ayo, ayo, Madé Rai. Madé Rai, Madé Rai, Madé Rai. Ih, Dewa Ratu Agung. Ci dadi apa? Mana misi kejengak-kejengit gitu tuh? Désa Rai. Désa Rai dong. Yang Désa Rai itu kapah jelema wanén. Apa gitu? Gending niki begitu. Oke. Titiang takut. Sing wanén, maka takut. Ini nak mula kéto nak Bali tuh tensing wanén, ya selalu jejeh. Jadi jejeh gitu. Kényén, jejeh kén Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Betul, betul. Karena kekuasaan tertinggi ada pada Tuhan Yang Maha Esa. Oh, gitu. Ye, nak Bali tuh betul Sang Raga. Di Arjo tuh mau ciriné luwung guminé. Tadi luwung berarti? Pedih ya magending. Ngeling ya magending. Apa adané ada masalah ya magending. Tapi jang nyeh mani, yén to dadi pemadam kebakaran, puun pura, puun makabungkul. Kenapa sih, Cia? Jani titiang jagi nyemprot pura. Sekondén tuh nak ada masalah masih. Inggih. Sopir mobil pemadam kebakaran Pergino Arjo masih. Inggih. Sané mangkin titiang nyopir réting kiri belok kiri ngidupang sirena nguing nguing. Buang dekat. Awak. Tapi ngomong-ngomong gitu, Dajan Umajang Pergino Arjo. Oh, Dajan Umajang Pergino Arjo. Ané muani dadi penasaran. Bener deh, gitu. Ané lo dadi liku. Bener, gegel, ada. Biasa yang ngidal barang-barang jak dua. Bener tuh, apa masalah nih, Ken? Ada sih masalah, Ken. Adanan sing ngomong. Sing ngomong. Si adanan dong ngomong. Ngotot tentang masalah. Patut carane jugro tiangé ibu-ibu sami-sami. Pak, ampura tiang otak jelék, tiang pedidi nih. Kan bo jelék ci otak ci. Nah, jelék cang sih jelék nyén. Men daripada busan tuh nak kurenan cang satuang, daripada kurenan ci satuang cang. Sing, né bersangkutan ajak khalayak umum. Maksudnya? Yang mengelah kurenan ampura mogi pang di Keramas pang dan kénten nih. Jumah kurenan ci ajak mémé ci pragat meja kan. Masalah apa? Gara-gara atur canang. Do bang ngai canang jumah. Mending ke carane. Ceper beli. Cang mau beli ceper. Iya. Di Pegan. Wah, mahal. Itu beli pang mudah. Di bengkel patut jatuh. Tadi kamu beli. Itu melayani tinggi, servis dan ceper murah. Ceper tuh. Ceper sih ceper. Mau beli karena masalahnya sing itu. Iya. Pidan kan zaman Covid, kurenan cang sing lah gaé. Heeh. Tiap hari pengatur canang dadi. Dadi. Dadane nitya karma puja. Dadi. Mayadnya setiap hari. Oh. Luung dong. Yén jaman pidan penglingsir cang sing. Nggih. Penglingsir cang pidan ngatur canang nak kawan dirain-rain nih. Oh, yén jumah ci ngatur canang dirain nih. Dirain nih ngatur canang. Yén jumah cang ngatur canang di pelinggih. Dirain aturan bisa ulung canangnya. Dirain. Ini masih ada. Ci, jumah ci ya? Dirain nih. Ci, ci ya? Di pelinggih. Oh, luung tuh jumah cang lén. Di jauh. Di kenah ya. Maksudnya? Kenah yang ada orang kenah ya sing. Mungkin kenah nemu kamu. Benar. Ngatur canang masuk rerain kan? Oh. Rerain kenapa ngatur canang rerain? Kenapa? Kalau ada nih metika karma puja. Artinya? Mayatnya itu sewaktu-waktu kan. Kenapa pang sing berat agama-agama? Maksudnya? Ben besik paman don makepitan, paman bunga makepit, ngomolas lemeng tuh. Oh. Ben sik panak cucu pang alung ingatang. Yén jaman pidan alung ingat rain nang. Asal bo ngatur mémé canang, rain betul. Metakon bo panak mémé. Nang kemudian ada orang canang rain apa jani? Hah? Eh, cuma lengah ci, pandu sing mancing ya. Kejang kliot ini di bos nawang apa ini? Kepo apa ke mémé? Suruh jumah cang kane nang ujang aturan canang. Jani Bu Purnama, jumah cangé nak biasa Purnama ketemu tilem. Sing idang. Mana salah salah. Eh, yan Purnama udah galak tilem udah peteng tilem lengah ini. Di jumah sing mungkin. Di pura pusat. Tidak, cing sing idang. Di pura pusat cangé. Tadi bisa gitu. Asal Bu Purnama mangku tilem mengayap. Eh, sing ketemu ada ada dong. Makanya gitu. Jadi, lo mau ngatur canang, sing mau maan kurenan jadi nambah sibuk mau megaé. Oh. Mémén coba orang ngatur canang. Heeh. Mé, mé ngatur canang kan mé nah, mesaut mémén cang. Nah, lo. Sing gitu, yang orang nah kalau nengke. Maksudnya? Nah, cang ada orang. Kami mau perang dunia ketiga, cang benyah tinggal akhirnya kéngkén ngambul kurenan cangé ke kamar langsung gablek pintu cok gablek. Itu kurenan. Yang kurenan cang asal mau bedé pintu dari korban. Cang 14 tahun mukunan sing taén kurenan cang ngablakang pintu. Oh, berarti polos kurenan ci. Oh, bedé sai. Berarti sing ngablakang pintu. Umah sing misi pintu. Oh, sing misi lék-lék otak. Pang tawang, ci nak korden ya. Berarti kurenan cang gitu temperamen. Engkén. Kalau bedé dia kita bosé. Hah? Gablak ci pintu. Ayo, celap ke kamar. Engkén. Masuk kamu ke dalam jamur. Hah? Yo langsung gablak, gablak, gablak ke dalam jamur. Mana kamu lagi? Masuk kamar. Gablak, gablak, gablak. Nengil ya. Gablak. Nengil ya. Agak teriak gigis-gigis kata ya. Engkén. Lagi kamu teriak. Gablak, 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 gablak. Gablak, gablak. Yo, gablak jam ini aja ngamul masih saup canang, eh. Ah, ah. Saup canang wadah nare langsung ke sana kene. Oh, mémén ci tuh. Iya, gedén ci. Kadén cang matah gedé ci. Nih, coba lengah ci umur nambah 75, misi sakit asam urat. Oh, bukannya sakit sarang surat namanya. Apa? Sarang surat. Asam urat. Coba asam surat tuh. Betul, pungut ci kecuh aja dah dong, jangan. Pungut jangan. Ngatur canang. Jadi ke sana ngatur canang. Yén jaman pidan ya jadi melé, nah. Enggak. Yén pidan ngatur canang nganggo so. Yén jadi ngatur canang nganggo mantra. Oh, gitu. Wow. Di jumah cangé patuh. Engkén. Uli pidan ke jani ngatur canang nganggo limo. Oh, berarti ada ngaturan canang nganggo mantra. Wah, ini canangnya mana? Sing gitu maksud nih, udah nang. Eh, sing ngerti, Ci. Kan ngaturan canang. Ngaturan canang. Kan limo anggo. Oh. Jangan lima di pelinggih, eh. Tadi jang limo canangnya, jang. Sing oren malah benyah, Pak Ji. Ngatur canang maksudnya di mujan itu. Oh. Nganggo mantra, ya jadi nganggo mantra, lén. Inggih. Om tamo lapang, upakara guru paduka ya nama swaha gitu. Dadi, yén jaman pidan nganggo so. Inggih, inggih. Kenapa nganggo so? Kenapa? Karena aksara pemelinggih gitu. Iya. Iya, kalau jarang pidan nganggo mantra, karena apa? Aksara napa menjalan maluan. Iya. Eh, apa kena haji malu di pelinggih? Canang. Canang, soto apa janji? Dupa. Dupa to api, aksarané menat A, betarané Brahma, betul anji. Oh, saja no. Mana kena udah anji? Kedis ini. Kedis iki, yéh to, yéh to aksarané Om, betarané Wisnu. Bisa aja. Mana kena udah anji? Ayam, Pak. Ayam kini beberangan angin, aksarané menat Man, betarané Iswara, Ang, Om Mang, Brahma, Wisnu, Iswara. Tinggal nunas gua raga. Ada seruan. Jero Pakde dajan umah cangé. Engkén? Kadang-kadang pang dasa mayadnya wai. Awai, sing mungkin. Tapi kudu ngelah canang gitu. Ngelah canang. Ih, kenapa ngono? Nganggo rokok. Ih, tapi ngidang. Men cang matakon ngenyit rokok apa, Ngon? Api? Ida Betara Brahma ngadeg. Boleh gitu? Oh, Ida rokokné ki jaba. Ke bibih. Apa isiné? Puas. Betara Wisnu ini. Boleh gitu? Sedot ini. Apa besu? Anus. Warnané? Putih. Ida Betara Iswara medal. Brahma, Wisnu, Iswara, 35 bungkus. Aja kau sama punya Betara bungkus. Rokok. Oh, gitu. Makanya gitu, ngatur canang. Jadi yén mémén, zaman bidan nih. Penglingsir ini patuh saona pesing. Yén mémén dia kéné saona, Bu. Duh, Paduka Betara tiang ngatur canang tadi. Gering Ratu Pakulun Paduka Betara. Duh, Paduka Betara. Coba cang dadi Betara nih, coba. Coba, coba. Ini cang dadi empat lah. Nah, nah. Duh, Paduka Betara tiang ngatur canang tadi. Gering Ratu Pakulun Paduka Betara. Duh, Paduka Betara ledang, Pakulun Paduka Betara. Cikengken dong. Minggu aja mémén ci maturang kéto telah stroke Betarané. Tadi gigisang orang tuh. Nah, cang milu buat dadi Betara. Oh, jadi Betara. Nah, cang kok. Duh, Paduka Betara, jangan rencana tanah, Rejang Ratu Pakulun Paduka Betara. Duh, Paduka, tadi siap, siap. Betaran cangé bungul. Ada. Makanya kéto ya pas ngatur kéné, mémén cang, jek pesu kura jauh ling kamar. Eh, cang di kura cina. Nah, coba. Umah ci misi pintu. Misi umah ci bersih. Memang mémén cang ayam di sangah. Kura cang pesu. Duh, Paduka Betara. Tiang ngatur canang tadi, Rejang Ratu Pakulun Paduka. Duh, Paduka Betara. Ijin titiang kerahayuan sareng sami. Ya pas di samping mémén cang kura cang. Cang makipek embung mémén cang. Sret. Sambil ngayam. Ngayam. Tuh, Pak. Sing nu kéto sae. Engkén? Berubah. Maksudnya? Bolon, boy. Cang tua-tua ke nuangi. Aluh ji idup nyi makurenan mai. Kurik nyi alis iban pensil, tembol nyi bungut iban lipstik. Cang tua-tua lén begelem, cang udah nyi ngatur canang. Énggal cakal bangkau. Cuk meduka idup dengan guru. Mampak lawang di rong teluk kriuk. Nyengkik idup dengan guru kéné. Mabaos idup. Engkén? Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di gedongé masih medal. Engkén? Mampakan lawang kriot, langsung kecok gedong. Yuat, duat. Engkén? Haruh, kal kéné ah. Betara di lebo masih cincik. Ah, iya. Langsung mulai jadwal. Ah. Bercanda, bercanda. Eh, ngoyong malu. Dija ada Betara di lebo. Lawang-lawang ada. Tapi lawang ada nih. Lebo lén, anggala ada umah ada karang, kara, ang. Kara konsonan, ang aksarané. Anggala yén pelih bang jang balé, dadi ya angkara. Angkara. Anggala memanas, memedih, meuyut nggih gaé. Anggala yén né, nu lebo sing ada. Sing ada. Lu bacaan karang, eh? Karang bagi telu. Apa tuh? Ada umah déwa, umah manusa, umah buta. Disebut dengan sanggah, natah, lebuh. Sanggah umah déwa, natah umah manusa, lebuh umah buta. Oh, bener, ini mah. Oh, jumah sing nggih. Umah déwa sing sanggah ada. Apa ada? Jeroan ada. Ada bisa jeroan? Déwa, dija jeroan, kita jam takon. Tuh, Ci, déwa tuh. Saya nggak mau takon. Déwa dija sanggah, sing. Ini kecuh. Bedén bungut ci kecuh ja dadong ja. Bedén bungut ci kecuh ja dadong ja. Sesat kan dadong. Ini cicing gue. Udah dadong ke sesat ci. Marah ci orang. Aku ci. Minggir. Cium, cium, cium. Duh, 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 Bang, yang ngutang gitu-gitu. Jadi ini jalan. Nginep karya. Jadi nginep karya, raga menghibur. Menghibur. Jadi ngalih timbal-timbal. Begitu. Ah, main jalan. Yuk, yuk, yuk. Ah, sadu. Duduk siap. Sing siap penabuh.